Ne. Kapakan me? Dapapanan nyo? Kasta suot mo, kasta? Punay mit. Mabangga man nagbalugay. Banding mi lang me. Babarkada, di ba? Bandeng. Kota kami lang nagkagwa. Apo, iso mi lang nga naka-anchokos ka, tas kita man tayo susuot mo na eh. Kastam nga mapan nga, kwa? Mapangkajiwar? Ano problema? Kasuot ko kung manag-met-met, di ba? Giinom kayo man jayain. Okay, normal lang nga, nagbanding garod. Ay, ama. Kastalatan? Maminsan lang nga magayab ka nga banding mo, tapos hindi. Kapos kastapa insuot mo tay kuha mo tay pangninang mo. Apunay ka mamit. Sus Marius. Papanak garod ta kwa. Siyempre kababain mo din nagayab da, di ba? Nyamit din. Panawan naman latot tingag may maysan. Minsan lang garod, minsan lang may. Bahala ka. Katar arami din nga kasta. Kanain lang astan. Ay kasyay? Kasilatan? Bahala ka, bahala latan. Madim lang nga ibaga nga kagwang kabakit. Kung concern mo kanya kan. Kasano ngayon no kasta na nagayab kanya nga naglugan ti gilugan na kasyay. Sumuro ta natan, siyempre awang ka. Tapos nagiinom kami di dyan, nabarti ka, sino ko mati ka dwa. Awan, siyempre awang ka, di ka sumuro. Tapos na, awan lang, awan. Kasi ano ngayon nagayab kanya na mapanag hotel tas jay. Siyempre mapasumuro taklatan, siyempre awang ka dwa, di ba? Ana, kasilatan. Ay kasjay. Kasingar tarami din no ka nawanag gayam tayam mo. Isa ko rin yung sumurot kan. Hindi kan? Sumurot na. Itirat na kami nung nagtibalahin agin mo kami legit, aginom talatat tuyain. Siyempre banding garot aja nagayab da, siyempre. Isang oras nga ayabang ta to nadakagwak, di ba? Nugayaman nagayam sumurot kas tagayam ubrahim na awanak. Ay nagalas mamit trabaho. Isang oras nga kadto anak. Di ba di mo naman tumalalis no ka, di ba? Totalang. Awang kagaya. Anak. Siguro no awanak nga sumursorot. Mararamid mo gayam ti kay ket mo aya. Kailan pa no rumarak kumamit, di ba tatalang, di ba papakala na tatalang? Tas kasta pa'y suot mo. Kailan ba na rumarak, di ba? Aguri ka nga hanggang agsaksaan tayo sumurot na kon. Tal. Nguray nak tagrubata lang. Pagtagang ka ron. Tagsuot na mamit na sexy.